Bapakku toba, omakku si malun, au halak toba, campur si malun. Tubuh tanggal 2 bulan 3 tahun pidu-pidu, marumur manoeng 32 tahun alai dang no pedapot rokap alani hapo gosokku. Tahun pitu walu satolok madamang dainang mampain guarku jala diape opat ditai matangan natu simat jujukku. Didok matong guar na benai ni damang dainang budi di maho, juara dungdang juara pane, ditulang sorama bugang, ditalik soramate silalaki. Mekel martata sudah namar minggu alani dalam sida guar rumah cai gai. Lima hami marha anggi, 5 nang ibu tokku, 10 hami saluhutna. Godak PH medang alana torasu anti kabe, manang nasomat dukung program ni pamaretta. Ala adong do prinsip ni dabang dainang hamoraud doi dinasida molo torok akapi no parna. Tahun 2022 di Pasikola hot dabang dainang maau di SD Tena dan Sumbul Kabupaten Dairi. Alai pendidik aku holan satu kala sopat SD do, ala dipecat kepsek kasus mandang guru-guru matematika. Dainang saya itu matangis, bapak memang ngamuk sapu lili gabe jatah. Aja, hello. Dang pigaleleng huban mapangidok kutu damang nang dainang dang terus sonok ko bemar sikola. Damang pemanigor mangalehok poda. Anggo songode pangedoammo anaha latik-latik masuaram asabagak alana di bangsot tanuaing porlu pared dena boy manaluhot si tigor panjaitan maduma. Sabait 2 bait upahipu hatanauli ucip tahun 3 edde jala hueddehon. Marhitei guar hunang bohiku tarida di PCD original produksi PT Momen. Marnidai damang las rohana jala mekel subing huhut didok. Bagus. Toho maho si juara dungdang juara pane, ditulang sorama bugang, ditalik soramate. Naujui masa itu doroh aku marnidaho alani jugalmu, hape nuaing terbarita guarmu jala angur nang guarku. Bagus, bagus. Diripu omak mau naung sonang, dipikir bapak dang ngadong bediau nahurang, hape parsigaret tu pejot-jot dosai utang. Agak buang aina waduh alai artis. Tapi dia musuh nama PG Edeon memang sangat jado Edeon gue Edeon songon Eden ina sengit. Alai unang pola sangsi hamu marnida au dang nado tahu sengit. Sahalinai huha tahun au dang na riti. Padua halihon huha tahun au dang na gila. Asing hatamar situ tu asing muse hatamar gait. Olat nyom mahu edehon edekon modal rekaman pia muse disi piasa hupauli. Sahat-sahat ni soluma ate. Say sahat tu 3 ras. Ba leleng hitamangolu. Anggiat ma horas-horas.